Боны арфӕтӕ ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕхӕй хайджын ут эфиры программӕ «Хӕдзарадон». Абон не ргом аздахдзыстӕм дыргъдӕтты куыстмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг азты стыр ӕргом здӕхт цӕуы ацы къабазмӕ. Домин дыууын ӕртыккӕгӕм азмӕ сӕрмагонд программӕйы фӕрцы дыргъты ӕмӕ сӕнӕфсирты фӕзуат хъуамӕ 1800 гектарӕй сырӕза 7800 гектармӕ. Ахӕм нымӕцтӕ фехъусын кодтой 2019 азы регионы райрӕзты агентады радон ӕмбырды. Специалистты нымадмӕ гӕсгӕ фондз азмӕ дыргъты тыллӕг хъуамӕ схиза 277 мин тоннӕйы онг. Уый фӕрцы бынӕттон бюджет фӕфылдӕр уыдзӕн 13 милуан сомӕй. Ивгъуыд аз кӕд баст у пандемийӕимӕ, уӕддӕр фарон 1136 гектары фӕзуатыл бындур сӕвӕрдтой фидӕны дыргъдӕттӕн. Афтӕмӕй республикӕйы цӕхӕрадӕтты иумӕйаг фӕзуат сси 3641 гектары. Уыдонӕй 537 сты ӕнгузы культурӕтӕ. Ацы аз дыргъдӕтты тыллӕгӕн хатдзӕгтӕ кӕнын раджы у нырма, фӕлӕ ӕркӕсӕм ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтӕм. Уӕдӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам, уыдонмӕ гӕсгӕ фӕткъуыйы фӕзуат нӕ республикӕйы ахсы 2239 гектары, Чылауи гыццыл къаддӕр 672 гектары, гагадыргътӕ 155 гектары, кӕрдо та дыууын. Уӕдӕ дыууын гектары ахсы алтъами дӕр. Бындурмӕ ӕвӕрд ӕрцыд бал ӕмӕ черешнийы цӕхӕрадӕттӕн специалистты нымадмӕ гӕсгӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ дыргъдӕтты иумӕйаг фӕзуат уыдзӕн 10 000 гектары онг, тыллӕджы бӕркад та 77 мин тоннӕйы. Фароны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дыргъдӕттӕй систой ныронг чи нӕ уыд, ахӕм бӕркад фӕндзай мин тоннӕйы, фӕлӕ иу хъуыддаг у тыллӕг ӕрзайын кӕнын, иннӕ та йӕ сисын, бафснайын, фӕлхасгӕнӕгмӕ бахӕццӕ кӕнын. Куыд цӕуынц ацы куыстытӕ ӕмӕ ма цӕмӕ хъӕуы ӕргом аздахын, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл аныхас кӕндзыстӕм хъӕууон хӕдзарады управленийы разамонӕг Къадзаты Игоримӕ. Ныр та уал бакӕсут хохаг дӕрддзӕф хъӕу Уӕллаг Ходы фӕлварӕны хуызы бындур цы дыргъдонӕн сӕвӕрдтой, уый хатдзӕгтӕм. Мызурӕй ма 12 километр хохаг фӕндагыл куы ацӕуай, уӕд бахӕццӕ уыдзынӕ нӕ республикӕйы ӕппӕты рагондӕр ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутӕй иу, Уӕллаг Ходмӕ. Ам раздӕр цард мин адӕймагмӕ хӕстӕг. Ныртӕккӕ хъӕу банымайын ис ӕдзӕрӕгыл, адӕм хуыздӕр цардагур фӕлыгъдысты быдыры хъӕутӕм. Ӕрмӕст цалдӕрӕй сӕ ныфс нӕ бахастой фыдӕлты зӕхх ныууадзынмӕ. Цас дарддӕр, уыйас хъӕу цауддӕр кодта. Нӕ дукани, нӕ почтӕ, нӕ электрон рухс. Фӕлӕ цалдӕр азы размӕ амалхъом адӕймаг Дзугкойты Вадим сфӕнд кодта фыдӕлты зӕххыл фермерон куыст райдайын ӕмӕ уымӕй царды ныфс бауагъта бынӕттон адӕммӕ. Раст фӕзӕгъынц, куыстуарзаг адӕймаг хохы цъуппыл дӕр йӕхи фӕдардзӕн. Дзугкойты Вадим ма йӕ ӕргом аздӕхта дыргъдоны куыстмӕ дӕр. Ӕртӕ азы размӕ сарӕзта дыргъдон ӕмӕ дзы ныссагъта фыццаг талатӕ. Ӕмӕ кӕд мӕрдурджын у, уӕддӕр Вадим уырныдта, сӕ фӕллӕйттӕ кӕй нӕ фӕдзӕгъӕл уыдзысты. Фӕткъуы, кӕрдо, чылауи талатӕ фӕхӕцыдысты, фӕлӕ дзы фыццаг тыллӕг радта ӕрмӕст фӕткъуы. Зилынц ӕм ӕрмӕстдӕр ӕрдзон ӕмӕ органикон хӕцӕнтӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыргътӕ сты тынг хӕрзад. 1900 метр бӕрзӕндӕн кӕд дыргъдоны бындур нӕ сӕвӕрдтой, Вадимы пълӕнтты ма ис надхоры мыггаг дӕр байтауын, цӕмӕй зымӕджы фосӕн холлаг ӕлхӕнын мауал хъӕуа. Бынӕттон амалхъом адӕймаджы фӕнд у, цӕмӕй цы хъӕуы райгуырд, уым ногӕй цард цӕджджинагау фыца, Уӕллаг Ходы та ис ӕппӕт ӕрдзон уавӕртӕ, цӕмӕй дзы адӕймаг бон фӕллой кӕна, изӕр та сатӕджы йӕ фӕллад суадза. Уыртаты Сӕрмӕт, Ӕлборты Алисӕ, Бититы Давид сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Ӕмткӕй Цӕгат Ирыстоны ис фӕндзай авд дыргъдоны, уыдонӕй ӕхсӕз сты егъау куыстуӕттӕ. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив Дегустӕй фӕзуат у 280 гектары, сӕ тыллӕджы бӕркад та 602 тоннӕйы. Казачьи хуторы фӕзуат 602 гектары, тыллӕджы бӕркад 13 500 тоннӕйы. Владка йӕ фӕзуат ахсы 122 гектарӕй фылдӕр, тыллӕджы бӕркад та 3000 тоннӕйӕ фылдӕр. Сады Аланийы фӕзуат 352 гектары, тыллӕджы бӕркад та 5000 тоннӕйӕ фылдӕр. Фарон ма бындур сӕвӕрдтой дыууӕ хӕдзарадӕн. Авелана фӕткъуыйы талатӕ ныссагъта 105 гектарыл, Горны цад Алани та 400 гектарыл. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма тыллӕг нӕ ратдзысты, фӕлӕ фидӕны сӕ архайд уыдзӕн ахсджиаг. Уыимӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕт хӕдзарӕдтӕ канд консервгӕнӕндӕттӕм не рвитынц сӕ продукци, фӕлӕ ма дуканиты тӕрхӕджытӕм. Сӕрдыгон адӕм фылдӕр ӕлхӕнынц дыргътӕ. Цавӕр продукци взарынц? Бынӕттон ӕви фӕсарӕйнаг? Ацы фарстӕн мах дзуапп ратдзыстӕм нӕ супермаркеттӕй иуы. Дыргътӕ ад базонынӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынӕн супермаркетты ис сӕрмагонд бынат. Тӕрхӕджытыл фенӕн ис фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, алтъамитӕ, инжиртӕ, чылауитӕ, апельсинтӕ, мандаринтӕ, банантӕ ӕмӕ балтӕ. Сырх, цъӕх, бур. Дыргъты ирд ахорӕнтӕ цӕст ацахсы уайтагъд. Дӕ бонтӕ хорз. Зӕгъ-ма мын ӕй, ацы продукцийӕ бынӕттонтӕ кӕцытӕ сты? Бынӕттонтӕ мын сты мӕнӕсы фӕткъуытӕ, сты хъобайнаг фӕткъуытӕ, стӕй ма нӕм ис мӕнӕсы фӕткъуытӕ, сты елхоттаг фӕткъуытӕ. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ апельсинтӕ, мандаринтӕ, манго, уыдон кӕрдотӕ, уыдон та кӕй продукци сты? Уыцы продукци нӕм ласынц фӕсарӕнтӕй. Ма мын зӕгъ, уӕддӕр адӕм фылдӕр кӕцы продукци ӕлхӕнынц, бынӕттон ӕви фӕсарӕйнаг? Нӕхи покупательтӕ фылдӕр уарзынц бынӕттон бынӕттон дыргътӕ. Мӕ уый та цӕмӕ гӕсгӕ? Ацы фӕткъуытӕ цӕмӕдӕр зӕрдиагӕй фылдӕр уарзынц. Чи зоны, уымӕн уыдон къаддӕр сты мӕ стӕй адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр цӕрдзӕн. Фӕсарӕйнаг ӕмӕ бынӕттон продукци чи уадзы, уыдон кусынц дыргъты ног мыггӕгты рауадзыныл. Уымӕ гӕсгӕ сӕ продукцийы хуызтӕ супермаркетты бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ дыргътӕ балхӕнынмӕ фӕлхасгӕнджытӕ ӕрбауайынц арӕх, зӕгъӕн ис ӕрвылбон дӕр. Алы бон дӕр цӕуын ӕз дуканимӕ. У хӕрзхъӕд продукци. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ алы бон дӕр хӕссын, цы мӕ хъӕуы дыргътӕй, уыдон иууылдӕр. Мӕ мам зӕгъ, мӕнӕ райстай фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ. Мӕ цӕмӕ исыс ацы фӕткъуытӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ Цӕмӕ? Уымӕн мӕ сты хӕрзхъӕд, саддӕр у дзӕбӕх, витаминтӕ сбирӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Адджын сты. Дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, нӕ? Хӕрзад сты. Хӕрзад сты мӕ уымӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Кӕй зӕгъын хъӕуы, тынг ӕхсызгон у, адӕм бынӕттон продукци кӕй ӕвзарынц. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дыргъдӕтты зӕрдиаг куыст кӕй кӕнынц. Хӕрзад дыргътӕ Елхоттӕй, Мӕздӕгӕй, Хъобанӕй, Алагир ӕмӕ Архонкӕйӕ. Хӕдзарадты кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сӕ продукцийы зианхӕссӕг хъацӕнтӕ ма уа. Уымӕн базарты ӕмӕ дуканиты тӕрхӕджытыл бынӕттон дыргътӕ бирӕ нӕ лӕууынц. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауыр, сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадон-ы. Нӕ республикӕйы цы егъау дыргъдӕттӕ ис, уыдонӕй иу Кировы районы Елхоты быдырты Дыгустӕн бындур сӕвӕрдтой 15 азы размӕ ӕмӕ ам 300 фӕзуаты ӕрзайын кодтой фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, чылауитӕ, балты алы хуызтӕ, алтъамитӕ. Ӕдӕппӕт, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуызтӕ сты, нӕ? Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз уӕд. Мӕнӕ аныхас кодтат специалисттимӕ, цы зӕгъы, куыд Дыгустӕй хабӕрттӕ куыд сты? Дегустӕ кусы ӕртӕккӕ тынг активонӕй хъӕууон хӕдзарады. Мӕнӕ не ппӕт дӕр куыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бакӕсут ма сӕм. Цалынмӕ Дегустӕ райдыдта Ирыстоны кусын, уӕдмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ нӕ дзы фӕткъуы зайы, нӕ кӕрдо зайы, нӕ чылауи зайы, нӕ бал. Фӕлӕ абон мах уынӕм, куыд хъазуатон куыст кӕнынц се ппӕт дӕр, зӕхкусджытӕ иуылдӕр, чидӕриддӕр бӕласимӕ дзы архайы, цӕхӕрадоны кусы, быдыры куыстытӕ кӕны. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ныхас кодтам Дегустайы специалисттимӕ, мӕнӕн равдыстой, мӕнӕ ацы дыргътӕ зайынц Ирыстоны, Кировы районы. Уӕхи тыллӕг у? Сӕхи тыллӕг у. Мӕ ма бакӕсут. Загътон, ахӕм алтъамитӕ кӕцӕйдӕр ӕрбаласынц. Мыдыхуызӕн нӕ, мыдыхуызӕн бакӕс-ма. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕхӕрадоны куыст абон бирӕтӕ кӕнынц, фӕлӕ ацы хӕдзарад уыдис фыццаг къахдзӕфтӕ чи акодта. Уӕвгӕ нӕм уыди уый размӕ дӕр питомниктӕ, зӕгъӕм, Беслӕны дӕр уыдысты, консервгӕнӕн заводтӕм ластой, уый советон рӕстӕджы. Абон, абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, 15 азы размӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Дыгустӕн ӕппӕтӕй зындӕр уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ уыдис, цӕмӕй райдайой, уый? Пӕты фыццаг райдыдтой ацы куыст кӕнын, агуырдтой талатӕ, алы рӕтты зӕххы къорийыл ӕрзылдысты ӕмӕ фыццаг-иу ссардтой хорз мыггаг, хӕрзхъӕд мыггаг. Ууыл цӕуы бирӕ куыст, институттӕ, ахуыргӕндтӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ. Мӕ сӕхимӕ дӕр иртӕккӕ 100 гектар фӕзуатмӕ, кӕцы ран зайын кӕнынц талатӕ, хуыздӕр талатӕ, Цӕгат Кавказы, цыдӕриддӕр мӕнӕ Уӕрӕсейӕн йӕ хуссар фарс и, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр цӕуынц фӕрсынмӕ дӕр, куыстуатмӕ куыд хуыздӕр бакӕнӕм, Дегустайы хицау Римма Мухтаровна мӕ йын бузныг фӕнды зӕгъын, абон мӕнӕ пользуясь случаем уырыссагау куыд фӕзӕгъынц. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕ. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕ, о. Хорз, бузныг дын, Игорь, цалынмӕ нӕ камерӕйы цӕст хӕцы хӕдзарады тыллӕгыл, уӕдмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бадӕн бынӕттӕм ахизӕм ӕмӕ аныхас кӕнӕм республикӕйы та уавӕр куыд у, уый фӕдыл. Цомут. Игорь, уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй 2010-ӕм, 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ цы программӕ арӕзт ӕрцыдис, уымӕн йӕ хатдзӕгтӕ сты хорз, ома фӕзуӕттӕ фӕзындысты, фӕлӕ фарон пандемийӕйы ацы аз дӕр уыцы уавӕры стӕм. Куыддӕр фӕбӕрӕг ис уыцы пандемийӕ хӕдзарадты архайдыл? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ хъазуатон дӕр кусын райдыдтой. Уый тыххӕй ма не ппӕт дӕр зонӕм, гыццыл исты ахӕм фарста дзы куы фӕзыны ӕмӕ зындӕр кусын райдайы, зӕгъгӕ, уӕд адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынц ӕнгомдӕр ӕмӕ ӕнгомдӕрӕй, хъазуатондӕрӕй кусын райдайынц. Афтӕ у мӕ бон зӕгъын абон Дегустайы хӕдзарады тыххӕй дӕр. Дзиццойты чызг йӕ сӕргълӕууӕг йе ппӕт дӕр ӕй журын, Римма Мухтаровна, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕмӕ техникӕйы дӕр, хъацӕнтӕ дӕр иууылдӕр баластой, цыдӕриддӕр хъӕуы, уый. Ӕмӕ кусынц закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъӕм, хъацӕнты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд Мӕскуыйы министрад, хъӕууон хӕдзарады министрад, Уӕрӕсейы министрад, уыдон сӕвӕрдтой алы уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй нӕ хӕдзарадтӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕстгонд уой ӕмӕ сӕм алцыдӕр уа хъацӕнтӕ, кусӕнтӕ иууылдӕр техникӕ куыддӕриддӕр ныббӕлы, афтӕмӕй хъазуатонӕй Технологитӕ куыддӕр аивта, мӕнӕ уынӕм, раздӕр бӕлӕсты бӕрзонд уыдысты, абон сты ныллӕг, фӕлӕ сӕ тыллӕг у бӕркадджын. Ацы ног бӕлӕстӕ сты ног технологитӕм гӕсгӕ конд. Уый тынг раст фарста у. Къорд азы размӕ кусын куы райдыдта, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ӕрдӕр ӕй зӕгъын, Дегуста уыдис Ирыстоны ног рӕстӕджы фыццагдӕртӕй. Ӕппӕты фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны райдыдта кусын мӕнӕ дыргъдӕттӕ куыстгӕн. Сног сӕ кодта. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕг, уӕззау рӕстӕг, ӕмӕ нӕ уыди талатӕ дӕр, нӕ уыди, мӕнӕ ӕртӕккӕ сӕм куы кӕсай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд зынынц. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм рӕсугъд бӕлас ӕрзайын кӕнӕм, уыйбӕрц дынджыр фӕзуаты, уый тыххӕй хъӕуы питомник кӕнын. Ӕмӕ йӕ Дегустӕй бамбӕрстой ӕмӕ сӕхимӕ скодтой питомник. Гыццыл питомникӕй райдыдтой йӕ фӕзуат, ома гыццыл уыди, ӕртӕккӕ сӕ у 100 гектары. Мӕнмӕ гӕсгӕ Владка дӕр аразы кӕнон. Ирыстоны кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм куыд сты, фӕзмгӕ кӕнынц кӕрӕдзи хуыздӕрырдӕм дӕр, алцӕмӕн дӕр. Ӕмӕ афтид Кировский районы, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы районы стӕм, абон Елхоты хъӕубӕсты, Кировский районы, уым дӕр ис 1000 гектарӕй уӕлӕмӕ ныртӕккӕ дыргъдӕттӕ. Точнее куы дзурӕм, уӕд 1200 гектаровӕй уӕлдӕр. Игорь, иу хъуыддаг у дыргъ ӕрзайын кӕнын, бакусын, бафыдбон кӕнын, ӕрдзон фӕзындтӕ йӕ бахъахъхъӕнын дӕр ахсджиаг у. Зӕгъ-ма, зӕгъӕм, их рауард, уӕд тыллӕг дӕр фесӕфдзӕни, нӕ? Ӕмӕ алцыдӕр къухы куы бафты, уӕд ма иу ахсджиаг хъуыддаг, уый кӕнӕ фӕлхасгӕнджытӕм бахӕццӕ кӕнын дуканиты тӕрхӕджытӕм, кӕнӕ та консервгӕнӕн заводтӕ. Ныртӕккӕ дуканитӕ нӕм бирӕ ис, парахат сты, фӕлӕ консервгӕнӕн заводтӕ та, хъыгагӕн, кадавар сты. Тынг раст фарста у, цӕмӕй ацы ран их арӕх цӕуы. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ Дегустӕй сӕвӕрдтой батарейтӕ сӕ хонынц, мигътӕ чи фехсы, их ахӕм установкӕтӕ. Ома асурынц сӕ. Ома цалдӕр раны лӕууынц. Мӕнӕ ам куы акӕсӕм сӕм, уӕд. Ӕмӕ метеостанцитӕ кӕрӕдзимӕ дӕттынц, цӕмӕй йӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн барой, раттынц координатӕ дӕр, их кӕцӕй цӕвӕн у йӕ бон, уый. Мод ацы батарейтӕ ӕркусынц, пушкӕтӕ ма ныппырх кӕнынц уыцы мигътӕ, цӕмӕй их ма руара. Уый ӕрмӕст ацы хӕдзарады ӕви иннӕ хӕдзарадтӕм дӕр ис ахӕм технологитӕ, кӕнӕ ӕви та ӕндӕр технологийӕ пайда кӕнынц? Ратдзынӕн ын дзуапп, ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр ис уыцы службӕ. Иу цалдӕр азы размӕ тынг их рацыдис, мӕ ардӕм ӕрбацыдысты мӕнӕ ацы фӕзуатмӕ. Ӕмӕ сыф, сыф нал баззади бӕласыл, ахӕм хостӕй ныккодта их. Дӕргътӕ чи сты, уыдон та Хуыцау бахизӕд ахӕм фыдбылызӕй. Уыдон та уыдысты зӕххыл, стӕй ма дзы бӕласыл чи баззад, уый та афтӕ лыстӕг цӕфтӕ ныккӕны, ӕмӕ мӕ цӕмӕй ауӕй кӕнай, ахӕм уавӕры нал вӕййы. Уый тыххӕй тынг раст фарста у переработка. Нӕ республикӕйы тынг кусынц ӕртӕккӕ уыцы фарстатыл. Уый тыххӕй ма дзы ис джемтӕ кӕнын, соктӕ кӕнын, ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнын. Мӕ куыст цӕуы. Раст ӕй загътай, Лада, уый размӕ цы программӕ ныффыстам, ӕртыккӕгӕм азмӕ кӕнӕ фӕндзӕймаг азмӕ дӕр уже фыст ӕрцыди. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ кусы тынг хъазуатонӕй, цыдӕриддӕр дорожный картӕ кӕй хонынц ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр сроктӕ и, уыдон ӕххӕст кӕнӕм абон. Ӕмӕ сӕ фӕлгӕты программӕтӕм хаст ӕрцыдис ног консервгӕнӕн заводтӕ саразын. Уый та у хибар программӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ, ӕмӕ йыл нӕ хъӕууон хӕдзарадон министрад тынг кусы. Афтид дыргътӕ кӕм кусы, кӕм переработка кӕной нӕ, фӕлӕ пъамидортӕ, овощтӕ, джитъритӕ. Уый тыххӕй мӕ уый тынг хъазуатон, тынг ахсджиаг фарста у ныртӕккӕ. Ме скуыст кӕнӕм. Даргӕ та сӕ кӕм кӕнынц, сӕрмагонд бынӕттӕ ис, цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй афӕдзы дӕргъы сӕ фӕлхасгӕнӕгмӕ хӕццӕ кӕной, ахӕм бынӕттӕ ӕртӕккӕ ӕппӕт хӕдзарӕдты ис. Хӕдзарӕдтӕ нӕм абон гыццыл нӕй, уый дын Казачий хортӕ, Руй Владка, Сады Аланийы, чи зоны, се ппӕт тӕккӕ мӕ зӕрдыл не рлӕудзысты, фӕлӕ уӕддӕр. Ну, сӕ тӕккӕ дынджырдӕртӕ радзырдта иуылдӕр Лада, иуылдӕр сӕ зонынц адӕм, цӕмӕй уыцы дыргъдӕттӕ бахъахъхъӕной, уый тыххӕй дыргътӕ бахъахъхъӕной, уый тыххӕй йын хъӕуы температурный режим, цӕмӕй йӕ тӕвдад иухуызӕн уа температурӕйы уый. Мӕ хӕдзарады арӕзт ӕрцыдис фруктохранилище, уырыссагау зӕгъон, ме цалдӕр мины дзырдтӕккӕ вӕрӕн и ӕмӕ кусы. Иууылдӕр цыдӕриддӕр ын хъӕуы, кусджытӕ дзы ис, куыстуат ӕйттӕй кусы ӕмӕ дыргъ ӕфснайд у ӕмӕ сӕ бон у афӕдзӕй-афӕдзмӕ дӕр хъахъхъӕнын. Ерма иу ахсджиаг фарста. Кӕд мах ацы фарстайыл кусӕм, цӕхӕрадӕттӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнӕм, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуынц специалисттӕ, чи сыл куса, ахуырад кӕмӕ уа, сӕрмагонд ахуырад, уыдонӕй ӕххӕст стӕм. Фӕткъуы ӕрзад хуымӕтӕгӕй не рзайдзӕн, наукон куыст дӕр дзы хъӕуы скӕнын, стӕй дарддӕр дӕр бакусын, цӕмӕй хӕрзад фӕткъуы уа. Ӕрмӕст фӕткъуы нӕ, ӕппӕт дыргътӕ дӕр. Цӕмӕй дыргъдон куса, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы дзы кусӕг адӕм. Ӕмӕ уыдон та сты алыхуызон специалисттӕ. Агрономтӕ, садоводтӕ, механизатортӕ, ну, химзащитниктӕ, бирӕ адӕм дзы ис. Ме кӕй зӕгъын хъӕуы, хъӕууон хӕдзарады министрад хъуамӕ куса нӕ ахуыр кӕм ахуырады министрадимӕ ӕнгом. Ӕмӕ уый цӕгӕй дӕр афтӕ цӕуы. Мӕнӕ ацы программӕ кӕй кой кӕнӕм, уый фыст куы рцыдис, уӕд хъӕууон хӕдзарадон министрад ӕмӕ ахуырадон министрад баиу сты ӕмӕ ӕркастыстӕм, ӕрбадтыстӕм ӕмӕ ныффыстам. Фыццаг базыдтам районты, цавӕр специалисттӕ хъӕуы. Ома механизатортӕ хъӕуы, брещиктӕ хъӕуы, цыдӕриддӕр дзы хъӕуы кусӕг адӕм. Уӕлдӕр ахуыргонд кӕмӕ уа, уыдонӕй райдай ӕмӕ суанг дӕр механизатортӕм. Йӕ уыдон фыст ӕрцыдысты иууылдӕр, стӕй цас цы хъӕуы, уый дӕр. Ӕмӕ ахуырады министрадимӕ дзырдгонд ис, ӕмӕ ахуырадон министрад йӕ бон цас у нӕ республикӕйы, уыйбӕрц ахуыр кӕны йӕ уыцы адӕмы. Ну, нӕ уӕллаг скъолатӕ дӕр, нӕ профтехучилищетӕ чи уыдысты, уыдон дӕр. Нӕхимӕ цы специалисттӕ нӕй цӕттӕгонд, цӕттӕ кӕнын, уыдон та хӕстӕг республикӕты, кӕд мыййаг ахӕм ахуырадон бынӕттӕ и, уӕд сӕ уырдӕм арвитӕм ӕмӕ уым ахуыр кӕнынц. Уӕвгӕ та цӕмӕй хӕдзарады кусай, хъӕуон хӕдзарады уый тыххӕй йӕ уарзын хъӕуы ӕмӕ иу ахӕм адӕймагыл бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг, кӕцы хӕдзарады куыст уарзы ӕмӕ бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, та дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ ахсджиаг фарстатыл. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ куыстуаты густӕй ссарӕн ис фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, члауитӕ ӕмӕ балтӕ. Сӕ куыст райдыдтой 2001 азы, ныртӕккӕ сӕ куыстӕн кад кӕнынц ӕппӕт республикӕйы ӕмӕ ма Уӕрӕсейы регионты дӕр. Сырх, цъӕх, бур. Дыргъдоны ирд ахорӕнтӕ цӕст ацахсы уайтагъд. Ныртӕккӕ у дыргътӕ ӕмбырд кӕныны афон, алы фӕткъуы дӕр тонынц арӕхстгай. Сӕвӕрынц сӕ ведрайы, стӕй сӕ дарддӕр аласынц сӕрмагонд контейнертӕм. Уымӕ бантысы тоннӕй фылдӕр фӕткъуытӕ ӕртонын. Сӕрӕй гыццыл уыди хозяйство, фӕлӕ бонӕй-бонмӕ стырӕй-стырдӕр кӕны. Уӕд нын кусӕг дӕр фаг кодта, ӕртӕккӕ нын нал фаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр техникӕмӕ гӕсгӕ нӕ куыст фӕрогдӕр и. Дыууын азмӕ фӕткъуыты фӕзуат сырӕзыд 350 гектармӕ. Ис дзы сӕрдыгон, фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон фӕткъуыйы мыггӕгтӕ. Зилынц сӕм афӕдзы дӕргъы. Дыргъдонтӕ садзӕм, дыргъдӕттӕ садзӕм, разный культурӕ, фӕткъуытӕ, члауи, балтӕ, черешня, кӕрдотӕ. Уымӕй дарддӕр ма бӕлӕстӕ хъомыл кӕнӕм. Хъӕддаг бынтӕ садзӕм, хъӕддаг бынтӕ иу миллионмӕ бӕрц ныссадзӕм. Бӕлӕстӕ сыл прививкӕ кӕнӕм, кӕцытӕ нӕ цады дыргъ дӕттынц, ахӕм бӕлӕстӕ. Алыгъуызӕттӕ аз фӕстӕ нын уже вӕййынц цӕттӕ бӕлӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныссадзӕм цадтӕ. Бӕлӕстӕ дӕр нӕм и миллионмӕ ӕввахс, кӕцытӕ уже уӕй кӕнынмӕ сты. Мӕ цалдӕр азӕй фӕстӕмӕ, азӕй-азмӕ та уже ногӕй-ног цадтӕ садзӕм. Бӕлӕстӕ сӕ фӕндаг райдайынц куыстуатӕн йӕхи таладоны. Уымӕ гӕсгӕ дыргътӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад нӕ фесафдзысты. Кировы районы климат дыргъбӕлӕстыл хорзырдӕм ахады, дзурынц специалисттӕ. Ӕлборты Алисӕ, Бӕцаты Мурат, Бититы Давид, сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн заманайы ӕрмӕг нын бацӕттӕ кодта Игорь, фӕлӕ дыргъдон кӕд кусынц фылдӕр къухӕй, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, техникӕ дӕр дзы хъӕуы. Нӕмӕнгӕй лада кӕнис. Цӕмӕй ам хъӕуы сӕрмагонд техникӕ, трактортӕ, хуым кӕмӕй ныккӕной, уыдон, дисковат кӕмӕй ныккӕной, уыдон, хъацӕнтӕ цӕмӕй бахӕссой, тыххӕй разбрасыватель хуыйны, ахӕмтӕ дӕр дзы хъӕуы, опрыскивательтӕ дӕр. Ме уыцы хабӕрттӕ цӕмӕй рымбырд кӕна, уый ӕнцон хабар нӕу. Йӕ уыдоныл дӕр куыст цӕуы нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр хӕдзарадтӕй, йӕ уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Мӕнӕ ацы хӕдзарад дӕр у куыст цӕуы ӕмӕ дзы абон, ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ алыхуызӕн хъацӕнтӕ дӕр и ӕмӕ техникӕ дӕр и. Куы бахъӕуы дӕ, зӕгъӕм, ног техникӕ цыдӕр ссарын, цӕмӕй ам хӕрзхъӕддӕр бакусой, уый тыххӕй. Уый тыххӕй та нын и ног гӕнӕнтӕ акор дӕр нӕм и зонтӕй дӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕ уыцы акоры руаджы нӕ бон у ӕртӕккӕ райсын лизингӕй дӕр техникӕ, цавӕр нӕ хъӕуы, ахӕм техникӕ. Стӕй нын и банчытимӕ кусӕн, льготный кредит кӕй хонынц, ахӕм кредиттӕй 5 проценты онг кредит нӕ бон у, ну, банкӕн у йӕ бон раттын хӕдзарадӕн. Ма балхӕн, цавӕр техникӕ сӕ хъӕуы, уый. Абон махмӕ цы тыллӕг ис, цы бӕркад ис дыргъты бӕркад, уый фаг у, цӕмӕй нӕ республикӕ фсада, стӕй ма дзы ноджыдӕр ӕндӕр республикӕтӕм, чи зоны, ӕмӕ бӕстӕтӕм дӕр ӕрвитӕм, ӕви ма гӕнӕн ис ӕмӕ ноджыдӕр фӕпарахат кӕнӕм ацы куыст ӕмӕ ног адӕмы дӕр ӕрбахонӕм ӕмӕ уыдон дӕр райдайой хӕдзарады куыст, мӕнӕ дыргъдӕтты куыст. Абон нӕ республикӕйы ис ӕдӕппӕтӕй 4000 гектармӕ ввахс дыргъдӕттӕ. Зӕгъӕм, Кӕсӕгимӕ куы барӕм нӕхи, уӕд уыдонимӕ ис иу 10 000 гектармӕ ввахс. Фылдӕр. Фылдӕр сӕм ис, уыдонмӕ 6000 гектары фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй бафсадӕм дыргътӕй нӕхи республикӕйы, ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр ма фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы нӕ дыргъдӕттӕ. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, куыд фӕзӕгъынц, все познается в сравнении, нӕ дыргъдӕттӕ хъуамӕ кӕной фылдӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй та ис цавӕр гӕнӕнтӕ и. Ныртӕккӕ мӕнӕ зӕхх чи у, хуымгонд зӕхх нӕ, уый Ирыстоны гыццыл и. Фӕлӕ ма ныртӕккӕ мӕнӕ склонтӕ кӕй хонынц, склонтӕ, фӕхстӕ, йӕ уыдон хъӕд кӕм нӕ зайы, цӕмӕй хъӕды хӕдзарады ма хъыгдарӕм, хъӕууон хӕдзарад ма хъӕды хӕдзарад фӕрсӕй-фӕрстӕм кусынц. Мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут хъӕд нӕ тӕккӕ фарсмӕ и. Фӕлӕ раздӕр хосгӕрстытӕ кӕм уыди, кӕнӕ хизӕнуӕттӕ, фӕхстыл, йӕ уыдоны дӕр ӕртӕккӕ ис наукӕ ӕмӕ ӕсбӕрӕг кӕнынц, ам дыргътӕ кусӕн и ӕви нӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы территориты дӕр у нӕ бон абон дыргъдӕттӕ кӕнын. Мӕнӕ иу цалдӕр гектары, йӕ зӕгъон, экспериментально скодтой ацы хӕдзарады дӕр. Куыд зайы уыцы фӕхстыл. Ӕмӕ сӕм кӕсӕм, гыццыл раздӕр сӕм уыдыстӕм, тынг хорз зайы. Нӕ республикӕйӕн йӕ бон у фылдӕр кӕнын фӕзуӕттӕ фӕхсты руаджы дӕр. Уыимӕ ӕрдзон уавӕртӕ бӕрӕггонд цӕуынц, ома се ппӕт ӕрдзон уавӕртӕ ӕппӕт дыргътӕн нӕй, ома пайда Алы дыргъ нӕ зайы алы ран. Ӕмӕ уый тыххӕй та и наукӕ, институттӕ. Абон ма хъазатонӕй кусынц, ма сӕ ӕрбахонӕм мах дӕр, хӕдзарадтӕ сӕхӕдӕг дӕр, хъӕууон хӕдзарад дӕр, ӕмӕ сын равдисӕм сын фӕхстӕ дӕр, быдыруӕттӕ дӕр, цавӕр диссаджы культурӕтӕ, ног культурӕтӕ и кӕнӕн, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ. Зонӕм ӕй, голубика, зӕгъгӕ, ахӕм культурӕ дӕр и. Ӕмӕ уый дӕр у тынг пайда культурӕ. Ӕмӕ йӕ диссаг уый мидӕг у, ӕмӕ нӕ хур Свет нӕм цас и, хъарм цас и, дон, кислотность кӕй хонынц зӕххӕн, йӕ уый у тынг хорз ын уыцы голубикӕйӕн. Ирыстоны зайын кӕнын и уыцы голубикӕ. Голубикӕйӕн та йӕ уӕй кӕнынмӕ, йӕ зайын кӕнын базыдтой адӕм ӕмӕ йӕ уӕй кӕнын, цӕмӕй ауӕй кӕна, уый тыххӕй дӕр дзы бирӕ хабӕрттӕ Голубика уый ӕппӕт адӕм нӕма зонынц, зонгӕ дӕр нӕу, уый цы у? Уый у дыргъ, мӕнӕ саунӕмыгы хуызӕн, ӕрмӕст дынджыр, мӕ зайы къудзитыл. Ӕмӕ у адӕймагӕн, цӕмӕй мӕнӕ ӕнӕни йе нӕниздзинад хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй тынг ӕххуыс. Уый тыххӕй ма дзы ис тынг бирӕ микро, мезоэлементтӕ ӕмӕ уый тыххӕй у пайда адӕмӕн. Эрмана республикӕйы парахат кӕн райдыдтой гагадыргъты культурӕтӕ дӕр. Ис рыскъӕф кӕм зайын кӕнынц. Мӕнӕ гагадыргъ у, голубика. Дыгуры та ис рыскъӕфтӕ кӕм зайын кӕнынц, Ис нӕм ахӕмтӕ дӕр. Фӕззӕджы астӕутӕм дӕтты тыллӕг ӕмӕ уый дӕр у пайда. Уӕдӕ зӕрды дардзыстӕм ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цы тыллӕг исӕм, цы бӕркад исӕм, уый кӕм кусӕм, ахӕм куыстуӕттӕ дӕр нӕм кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ ма суанг ӕрхӕсхаг республикӕтӕй дӕр махмӕ кӕй цӕудзысты, афтӕмӕй нӕ экономикӕ рӕздзӕн. Тынг раст зӕгъыс, мӕ цӕмӕй йӕ уый размӕ цӕуа, уый тыххӕй ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ хъӕууон хӕдзарады министрад, Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад кӕнынц закъонмӕ гӕсгӕ коопераци хуыйны, взаимодействие, цӕмӕй йӕ уыцы мӕнӕ дыргъдӕтты куыст иууылдӕр цыдӕриддӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕги переработкӕ чи кӕны, уыдон дӕр, уыдон кӕрӕдзимӕ баст ӕрцӕуой, йӕ уый та хуыйны коопераци. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕууон хӕдзарады куыстуаты чидӕриддӕр архайы, йӕ уыдон йӕ уыцы системӕ бамбарой ӕмӕ иумӕ ӕмдыхӕй йӕ скӕнӕм нӕ уарзон республикӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ грант чысыл нӕу уыцы кооперацийӕн. Грантытӕ дӕр тӕккӕ афтӕ сты. Начинающий фермер хуыйны, семейная ферма ӕмӕ кооперация. Уый цӕуыл дзурӕг у? Фыццаг къӕпхӕн, дыккаг къӕпхӕн, ӕртыккаг. Ӕртыккаг егъау. Егъау. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цӕмӕй цыдӕриддӕр зӕхкусӕг адӕм ис, фермӕты чи кусы, быдырты чи кусы, уыдон баст ӕрцӕуой кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ ӕмдыхӕй кусой, иронау ӕй куы дзурон, уӕд. Уӕрӕсейы Федерацийы закъонмӕ гӕсгӕ абон уыцы кооперацийыл тынг кусы. Зӕгъӕм, мӕнӕ Тӕтӕры республикӕ чи сты, уыдон сты абон фыццӕгтӕ уыцы кооперацийы. Ӕмӕ сӕ пайда чи у, уый дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕфылдӕр и, уыцы системӕ кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды нӕ зынаргъ зӕхкусджытӕм, нӕ быдырты, нӕ фермӕты чи кусы, нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм фӕсидын, цӕйут-ма иумӕ уыцы диссаджы системӕ скӕнӕм ӕмӕ нӕ куыст фенцондӕр уа. Цыбыр ныхасӕй Къоста куыд загъта? О, цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ абон кӕрӕдзимӕ, Иры лӕппутӕ. Диссаджы лозунг ӕрхъуыды кодтам, зӕгъгӕ, Къоста йӕ ныффыста, фӕлӕ мах цард абон у хъӕугӕ. Стыр бузныг дын, Игорь. Бузныг сымахӕн. Ӕцӕгӕйдӕр адӕм ӕмзонд, ӕмдых цы хъуыддаджы вӕййынц, уым куыст дӕр размӕ цӕуы. Уӕдӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, республикӕйы хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдоны иумӕйаг архайд дӕр сойджын бӕркадмӕ кӕй рацӕудзӕн. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.